Red Creek était une ville oubliée par le temps. Une bande de bâtiments en bois brûlés par le soleil, une rue principale couverte de poussière, et un vent sec qui portait avec lui des souvenirs de violence. Ici, Who's la ready loi for a arrivait drink? toujours trop I tard, am. et Pour it la up, peur darling. faisait partie Here de you la go. vie quotidienne. Ah, that's the stuff. Chaque soir, les habitants fermaient leurs portes avant le coucher du soleil. Pas à cause des loups ou du froid, mais à cause des hommes. Les bandits. Ils venaient sans prévenir, armés, ivres de pouvoir. Ils prenaient l'argent, l'alcool, parfois des vies. Et personne n'osait résister. Au bout de la rue se trouvait le saloon. Petit, ancien, mais encore debout. Derrière son comptoir travaillait une femme nommée Élise Moreau. Peu de gens connaissaient son passé. Ils savaient seulement qu'elle parlait peu, qu'elle observait beaucoup, et qu'elle n'avait jamais quitté Red Creek, même quand tout le monde rêvait de fuir. Ce soir-là, le soleil disparaissait lentement derrière les collines rouges quand le bruit des sabots résonna dans la rue. Les bandits étaient de retour. Ils étaient 6. Sales, armés, souriants. Leur chef, un homme grand avec une cicatrice sur le visage, descendit de son cheval et cracha dans la poussière. Comme d'habitude, dit-il. Du whisky gratuit. Et vite. Les habitants s'écartèrent. Personne ne parla. Les bandits entrèrent dans le saloon en riant, frappant les tables, renversant des chaises. Élise resta immobile derrière le comptoir. Le chef posa ses mains sales sur le bois et la fixa. « Tu as entendu, femme. Verse le whisky. » Élise leva lentement les yeux. Il n'y avait ni peur ni colère dans son regard. Seulement une étrange détermination. Sans dire un mot, elle se baissa et sortit une bouteille que personne n'avait jamais vue. Le verre était sombre, presque noir. Elle la posa doucement sur le comptoir. Puis elle parla enfin. « Buvez. C'est offert par la maison. » Les bandits éclatèrent de rire. « T'as entendu ça ?» dit l'un d'eux. « Elle nous offre la tournée ?» Le chef prit la bouteille, l'ouvrit et but une longue gorgée. « Pas mal, dit-il. Différent. » Un par un, les autres burent aussi. Le whisky avait un goût doux au début, puis brûlant, puis étrangement lourd. Mais aucun ne se méfia. Ils étaient trop habitués à gagner. Quelques minutes passèrent. Puis quelque chose changea. Le premier bandit laissa tomber son verre. Ses mains tremblaient. « Chef !» murmura-t-il. Un autre s'appuya contre la table, le visage pâle. Le chef tenta de se lever, mais ses jambes refusèrent d'obéir. Il tomba à genoux, haletant. La panique remplaça les rires. Élise sortit lentement de derrière le comptoir. « Ce n'est pas du poison, dit-elle calmement. Vous ne mourrez pas. Pas ce soir. » Le chef la regarda avec haine. « Qu'est-ce que tu nous as fait ?» Élise s'accroupit devant lui. « Je vous ai rendu faible. Comme vous avez rendu mon père. » Un silence lourd tomba sur le saloon. Des années plus tôt, Élise n'était qu'une jeune fille. Son père tenait ce même saloon. Un homme juste. Un homme qui croyait encore à la loi. Quand les bandits étaient venus pour la première fois, il avait refusé de leur donner de l'alcool gratuitement. Il l'avait battue. Puis tuée. Devant elle. Cette nuit-là, Élise avait juré de ne jamais oublier. Elle avait quitté Red Creek pendant des années. Elle avait appris. Elle avait voyagé avec des guérisseurs, des tribus du désert, des femmes qui connaissaient les plantes mieux que les armes. Elle avait appris à créer des mélanges capables de voler la force, d'endormir les muscles, de briser la volonté. Puis elle était revenue. Chaque goutte de cette bouteille, continua Élise, contient la justice que vous avez refusée. Les bandits s'effondrèrent un à un. Vivants. Conscients. Mais incapables de bouger. À l'aube, le shérif arriva enfin à Red Creek. Il trouva les bandits attachés devant le saloon, vaincus sans une seule balle tirée. Les habitants sortirent de leur maison, incrédules. Élise nettoyait tranquillement les verres. Le shérif la regarda, puis regarda les bandits. « On dirait que la ville n'a plus besoin d'avoir peur, dit-il. » Élise hocha simplement la tête. Depuis ce jour, Red Creek changea.
Les portes restèrent ouvertes plus longtemps. Les rires revinrent. Et le saloon redevint un lieu de vie, pas de terreur. La bouteille spéciale ne fut plus jamais utilisée. Mais elle resta derrière le comptoir. Comme un rappel. Que même dans le Far West, la justice finit toujours par être servie.